Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz bu afta programmasını seyir etesiñiz. Programmamıznıñ devamında biz bugün canlı yayında Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnen bağlanacamız. Bunen beraber afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıq haberlerge qıymet kesecemiz ve olarnı izaatlaycamız. Sayğılı teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, Devlet Şurası, Qırım Devlet Şurası soñu vaqıtları bir sıra qanunlar qabul etmekte. Qabul etilecek qanunlarnıñ içerisinde birinci leyha, ekinci leyha oquvlarda bir sıra deñişmelikler kirsetile. Bu qanunlarnıñ içerisinde bu topraqnen bağlı. Yani eñ esası bizim vatandaşlarımız ve sürgünlikke oğrağan insanlar topraqlarını almaq, topraqlarını resmiyleştirmek ve olarnıñ qanun esasında qurucılıq işlerini ve teslim etüv yollarını belgileyler. İşte bu qanun etrafında olıp keçken çalışmalar neden ibaret? Qanunğa deñişmelikler kirsetile, mahsus komissiyalarnıñ yapqan faaliyetleri bar, teklifleri bar, cemaatçılıq, toplum. İşte bu meselelerni muzakere etmek maqsadında biz bugün mahsus Qırımtatar Milliy Meclis yanında Topraq komissiyasında çalışqan, devamlı bu işlerniñ içerisinde, bu mevzunıñ içerisinde bulunğan Cevet ağa Qurtumerovnı davet ettik. Cevet ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Elbette, Cevet ağa, siz bu qanunnı inceleysiz, baqasız. Siziñ fikriñizce, mında nasıl deñişmelikler bar? Nu, birinciden men aytmaq isteyim, bu qanun öyle zamanda peyda olacaq ki, Bizim halqnı saylavğa celp etmek içün oña bir işanç berecekler, lâkin bu işanç ömürge keçip olurmı, keçip olmazmı, bu pek şübeli, çünki bu zakonda öyle maddeler kirsetilgen ki, qaysı bizim menfaatımıznı, bizim aq-uquqımıznı aslı da qorçalamaycaq, i men bellesem, bu samozahvatlarda iştirak etken insanlarnı yarısından çoqu uçastka alıp olamaz. Ekinciden, mında asıl da aytılmağan öyle massivler bizde bar, aktsiya protesta, qaysında insanlar turmadılar. Lâkin anda pretendovat eter bu topraqlarğa yerli akimiyetnen añlaşuv olğan edi de, mına Aluşta regionı olsun, Sudaq regionında bazı bir yerler olsun, Feodosiya regionı, Leninskiy regionında Aqmescitniñ özünde mına Novosergeyevka degen yer bar, Yeşil dağ degen yer bar, anda samozahvat yoq, lâkin bu yerlerni Akimiyetnen beraber añlaşılğan alda. Añlaşılğan edi, bu yerlerge turmañ da, bunı biz sizge ep bir berecemiz, dediler. Cevet ağa, men bu şey aqqında aytar ekensiz, Qırım Devlet Şurası sessiyasında da bu qanunğa muzakereler devam ete. İşte bizim arqadaşlarımız mında bu bu muzakerelerde iştirak eteler. Azırlağan bir levhamız bar, keliñiz onı baqayıq. Razılıq meydanlarınıñ vekilleri vitse-spiker Remzi İlyasovnen körüştiler. Olar Qırımnıñ er bir köşesinden keldiler. Olar beraber qanun leyhasını muzakere etip, özleriniñ istek ve tüşüncelerini teklif etecekler. Uçitıvaya, çto est neobhodimost obsudit ego, mı uje sinitsировали i v subbotu sobralis pervıy raz s uçastnikami polyam protesta, çtobı ego proyti postateyno i rassmotret, naskolko on kak bı v etoy situatsii adekvatno sootvetstvuet i esli est kakiye-to popravoçki, znaçit, popıtatsia eti popravoçki sformulirovat i vnesti ego na vtoroye rassmotreniye. Qanunğa köre, narazılıq meydanlardaki topraq yerleri insanlarğa bedava berecekler. Aktsiya iştirakçileriniñ biri beşten onğa qadar topraq sotkasını elde ete bile. Tek belli bir şartnen, demek, o kerçekten de muhtac olsa. Meselâ, İgor Ponomarenko Aqmescit ava limanı yanındaki Svetlaya narazılıq meydanınıñ azası ola. O, qorantasınen beraber 18 kvadrat metr meydanlığında yaşay. İgor on yıl devamında topraq damartasını bekley. Hotelos bı, çtoby eto byli ne pustye slova, çtoby eto bylo realizovano, to est v deystviya, vot, i mı gotovı na konstruktivnıy dialog, potomu çto lüdi prosto uje moralno ustali. Tedbir iştirakçileri bu qanun leyhası belgilegen vaqıtta öz küçüni alacağı ve anda belli bir deñişmeler kirsetilecegine ümüt besleyler. Mı nadeyemsâ, çto mı nakonets budem uslışanı segodnâşney vlastyu, i eto v vide zakona budet, dolžno bıt prinyato, ustanovleno, i dolžnı vozniknut doveritelnıye otnoşeniya mejdu nujdaüşimsâ v etom voprose. Qırım Cumhuriyetinde 12 biñden ziyade topraq damartısı qayd etilgen. Hatırlatmaq kerek ki, qanun leyhası iyülniñ otuzında birinci oquvda qabul etildi. Cevet ağa, endi siz ne dersiz? Nu, birinciden men ne demek isteyim, men isteyim bu qanunnı biraz aydınlatma, çünki er kesniñ belkim şaraiti yoq onı internetten tapıp tanışmağa, onı bilmek kerek. Nu, men aytıp keçtim yuqarıda, mında aktsiyada topraqnı zapt etmegen insanlar asıl da közge alınmay, bu birincide. Ekincide, mında, baqıñ, Sovet ministrov Krıma Принимает решение о прекращении прав на земельные участки, предоставленные государственным или муниципальным предприятиям или учреждениям в случаях самовольного занятия таких земель. Bizim alımızda çoq topraqlar bular berilgen fiziçeskiy, yuridiçeskiy ya da firmalarğa. Mına, misal içün alayıq, Jigulna roşça Aqmescitte. Anda Epitsentr bar edi, anda metro bar edi, anda Respektum firmalar bar edi. Endi Epitsentr qurdı özüniñ tükânını, metro qurdı. Demek, kene olarğa bermek kerek eken bu topraqnı, çünki sovet ministriniñ aqqı yoq eken bu topraqlarnı qaytarmağa özüne, devletke. Öyle a, yani, anavı munitsipalnıy predpriyatiye, uçrejideniye olsa, onı qaytarma aqqı bar eken. Misal içün, General Vasilyevde anda Zelenhoz bar. Eto munitsipalnıy predpriyatiye, ana bundan sovet ükümetiniñ aqqı bar eken alma. Ya bu çezmeycek. Böyle topraqlar bizde pek çoq. Mına, Balaklavskiyni alayıq, anda da şu. Cevda, işte bu qanun boyunca men belkim, bizde ileride mahsus programmalarımız olur ve onı açıqlarıq. Men aytmaq isteyim ki, bu qanun şimdi bizge, bizim vatandaşlarımızğa, mana senelerce topraqta turğan, uçastkalarda turğan insanlarğa bir qolaylıq beremi, yoqmı? Yoq, mında, vo-pervıh, qolaylıq asıl da sezilmey. Ne içün? Mında yañı ibareler kirsetilgen mında, demek, нуждающийся, rusça, tatarca İhtiyaclar, muhtaclar. Нуждающийся. Eger seni devlet нуждающийся dep tanısa, soñ seni aqqıñ peyda olacaq topraq almağa. İ bu нуждающий tasdıqlamaq, seni нуждающий etip, mında türlü-türlü neler qoyulğan, şartlar qoyulğan. Nu, misal içün, şart. İmeyet obespeçit menее trinadtsat kvadratnıh metrov jiloy ploşçadi. Yani adam başına ondan ziyade olsa, demek seniñ aqqıñ yoq. Ya bizde baqıñ, biz 88, 91 seneleri keldik. Ebet, mına bu 20 yıl içinde bir dane ev qurıp oldıq, em yahşı evler de qurdıq. Ebet, şimdi menim balalarım, üç tane balam bar, olar evlenecek, bir şey yapacaq, olarğa on üç metr tiye anda. Znaçit, onıñ aqqı yoq. Znaçit, biz mında yaşaycamız. Ili baqıñ, öyle ibare bar. Проживает в смежных и неизолированных комнатах по две или более семьи при отсутствии родственных отношений. Bu ne demek? Olmağan şey aslında. Проживает в квартире, занятой несколькими семьями, если в составе семьи имеются больные, страдающие тяжелыми формами болезни. İşte bu eski sovet zamanından qalğan qanunlarnı işte ğayrıdan ömürge keçireler. 84 senesiniñ Jilişnıy kodekste bu bar edi. No bu bar edi, qaçan devlet bedava ev bere edi, kvartira bere edi. İşte men aytmaq isteyim ki, bizim vaziyette sürgünlikke oğrağanımıznı ve bizim aq-uquqlarımız ğayrıdan tiklenilmesinen bağlı bir sıra maddelerge belkim bu komissiya vekilleri, belkim bu Devlet şurasında çalışqan bu insanlar, belkim mahsus bularnı O, köz ögüne alıp, bazı bir şeylerni aldını alarlar. Ebet, men de öyle ümüttem, eger bunı bizni şimdi Yuqarı Şurada, yani Gossovette çalışqan deputatlarımız bar, anda bizde spiker bar, onıñ içün olar bunı birincide bular, olar kötermek kerekler bu meselelerni de, i anda ekinci kere bu zakon baqılğanda, tasdıqlanğandan aldın, bunı ebet çoq şeyler mında alıp taşlamaq kerek ya da ibarelerni deñiştirmek kerek olacaq. İ ondan soñ, mında daa bir şey daa asıl da aytılmay, bu zakon boyunca mında erge yazılğan, tolko grajdanı Rossiyskoy Federatsiya, daa grajdanı Rossiyskoy Federatsiya bedava alacaqlar Qırımda. No eger men ukrain grajdanlığım saqlap qalğan olsam, menim de aqqım bar, lâkin satıp alma. A bular Topraq alma yoqtır. Topraq alma satıp. Aha. Ya Özbekistandan sürgünlikten qaytqan insanlar ne yapacaqlar? Özbekistandan sürgünlikten qaytsalar, ana kene de olar poka rossiyskiy grajdanstvo almazlar, bir şey olmazlar. İ bir şey daa qayd etmege isteyim. Eger mında berilgen sroklar bu meseleni bu vaqıtqece baqacaqlar, bu meseleni bu vaqıtqece, onıñ episini qoşsañ, birinci reşeniye eger yarın bu zakon tasdıqlansa, eki yıldan soñ çıqarmaq mümkün olacaq. Bu uje eki yılğa sürdi. Çünki köreler, şto bu birincide şimdi mına bu saylavğa kerek, eki yıldan soñ kene saylavlar olacaq Rossiyskiy Federatsiyada. Ebet. İşte, men aytmaq isteyim ki, bundan evel de bizim vatandaşlarımızğa kelgen akimiyet olsun, bu sabıq Ukraina ükümeti. Bizlerge de bir sıra imtiyazlar, cemaat teşkilâtlarını qurğan ediler, bu teşkilâtlar topraq alacaq dediler, bu akimiyetke yardım etsinler dediler. İşte, bizler episini kördik. Teşkilâtlar da dağılıp ketti, akimiyet de deñişti, tek bir şey deñişmedi, qırımtatar halqınıñ aq-uquqı ve topraqqa olğan menfaatı. İşte, bu yönelişte bizim vatandaşlarımızğa ne aytar ediñiz? Men vatandaşlarıma bugünden başlap Er kes çaresini körmek kerek. Birincide, bizim deputatlarğa muracaatta olsunlar. Özleriniñ narazılıqlarını köstersinler bu qanunğa da, nasıl deñişmeye isteyler kirgizmeye, barıp, olsun Remzi İlyasovqa, olsun Edip Gafarovqa, olsun Bezaziyevge, episilerine bildirmek kerek. Çünki olarnıñ şimdi aqqı bar bu zakonğa deñişmeler kirsetmege. Qıymetli teleseyirciler, bizim studiyamızda Topraq komissiyasınıñ vekili Cevdet ağa Qurtumerov oldı. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, bizlerde canlı yayında Refat ağa Çubarov buluna. Refat ağanen bizler mahsus bağlandıq ve bazı bir meselelerni açıqlamaq maqsadında oña suallernen muracaatta bulundıq. Refat ağa, selâm aleyküm. Bizni nasıl eşitesiz? Aleyküm selâm ve bütün Qırımğa, bütün vetandaşlarımıza selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Refat ağa, işte sizge malüm olğanı kibi, bizim Qırımdaki vaziyetni siz taqip etesiz. Bunen beraber Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı olaraq, Kiyevde de bir sıra çalışmalarıñız devam ete. Em halqara emiyetteki malik çalışmalar, em içerki, em tışqı degeni kibi. İşte, umumen, bu yönelişteki işler. İşte, baqıñız, bilgili sebeplerden, ya mecburiy Kiyevde olduğımdan, amma Qırımnen iç bağlar kesilmedi. Çoq sağ olsunlar, bütün buraya kelen qurum meclis azaları degil de, aslı bile vetandaşlarımız telefonlardan, telefonları tapıp, bir-birlerinden sorayıp telefon açalar, ne yapabiliriz, körüşüyim men olarnen, işte, er kün bile Qırımnen bağda, bile bağ tutayıq. Ve kerekli suallerni çezmek içün da bile bilgili yollarnı aramaqtayız. Ondan da başqa bunı söylemege isteyim ki, aslı, baqıñız, bu seneniñ ya da yazıñ soñki ayındayız, avgust ayı. Keçen seneleri bu ay da bütün bu toplumın içindeki çalışqan insanlar içün bile bir raatlıq ayı kibi körünir edi. Qırımda turistler dolu edi, siyasetçiler, digerleri. Şimdi, şimdi bu Avropada siyasiy ve arbiy kriz. Ve duyula ki, bütün ülkelerin rehberleri er kün bu krizni çezmek içün işte bir çeşit bile temaslarda bir-birlerinden. Arqadaşlarımıznıñ haberi vardır, bu eki-üç kün devamında çoq büyük qorqunçlar bar edi. Başlanacaqmı büyük savaş, başlanmacaqmı, bu daqqa, yarım saatten soñmı, üç saatten soñ. Mana bu gece çoq ağır keçti. Amma ne olsa da, şimdi episi barışnı saqlamaq içün yollarnı araylar ve hepisini bir orta masaya ketirip añlaşmağa ya da bir aqıl tanışıp da bir bilgili, kerekli, sağlam yollarnı bile meydana ketirmege düşüneler. Refat ağa, bu yerde aytma isteyim ki, bu halqara teşkilâtlar, olsun Avropa, olsun Amerika, olsun Rusiye, Ukraina, işte bu çerçivede, bu seviyede böyle bir körüşüvler ya da böyle bir meselelerni muzakere etilecek kibi tedbirler belgilenemi? Bizim meselemiz, qırımtatar milletin, Qırımnıñ meselesi, işte bu baqılacaq problemaların, meselelerin birinci sırasında saqlandığı içün bizler burada planımıza köre çeşit türlü tedbirler keçiriyik ve haberiñiz vardır, çeşit türlü medialardan bu dağıtılmış edi. Tünevin, cuma künü, Burada çoq ekspertleri toplayıp, amma ondan da ziyade çoq medialarnıñ temsilcileri bar edi, kameralar onlarnen, onlarnen. Burada Qırımnıñ keleceğine bazı diqqatlar çektik. Men nege memnunım, buradaki, Kiyevdeki bu siyasiy partiyalarnen çalışqan ekspertlerin hepsiniñ böyle körüşüvi Qırımnıñ keleceğinen bağlı Qırımda Qırımtatar Cumhuriyeti keleceğini açıqlaylar ve işte bu formulanen Qırımnıñ keleceği bağlıdır deyip böyle açıqlamalar yaptılar. Refat ağa, işte bu toplaşuvlar aqqında aytar ekenmiz, daa bir mesele. Bu mesele esasen bizim vatandaşlarımız, bizim milletimiz, bizim halqımız böyle bir vaziyette siz olarğa, mına Milliy Meclisimizniñ yolbaşçısı olaraq, nasıl teklifler bildirir ediñiz? Elbette, orada durum çoq qarışıq. O sebepten birsi birisini bile barrikadqa ya da bilmeyim, ana böyle meydanğa çıqıp da onı bunı yap demez, çünki başına çoq ağırlıqlar çıqacaq. Amma, amma olar da bu bazı insanlarımızı ya da top böyle namussız yolnen akitecek yerlerinde bizge çoq diqqat olmaya kerek. Birinciden, er bir bu böyle insan aqlarına qarşılıqlı yapqan adımlarnı seslendirmeye kerek. Menim birinci ricam, ve bunı Meclis azaları bileler, amma epimize böyle bir ricam bar, eger bir yerde, bir köyde, qasabada bir şahsiyge onıñ insan aqları ya da din aqları ya da qırımtatar olaraq bunıñ aqları böyle bozulmış ya da qarşılıq bir türlü olsa, bunı mıtlaq bizlerge bildiriñiz. Burada çoq büyük bile grup yuristler çalışalar ve halqara teşkilâtlar da buña çoq diqqat eteler. Misal içün, eki kün evelsi Birleşmiş Milletlerniñ bu Güvenlik Şuranıñ toplantısı oldı, Sovet Bezopasnosti. Kene de qırımtatarlarnıñ durumu içün orada çoq qonuştılar, kene de qırımtatar milletiniñ aqlarını qorçalaması çoq lâyıq olğanını orada seslendirdiler. İşte bu bütün beraberlik yapacaq çalışmalarımıznen bağlı. Bütün bile aqlarımız bozulğanını tez-tez açıqlamaya kerek, haber etmeye kerek ve burada birisi bundan böyle çekinmesin. Bu birincisi. Ekincisi, işte gene de siyasiy oyunlarğa birisi birisini böyle mecburiy etmege aqqı yoqtır. Saylavlar içün bir-eki qonuştıq edik. İşte hatırlatam, bir aydan soñ saylavlar olacaq. Amma er kün milletimizniñ başına kelgen ağırlıqları köz ögüne alıp da, bazı arqadaşlarımız düşünsinler, bu saylavlara vardıqları vaqıt ne söyleycekler? Ne bir, nasıl sözler açıqlacaqlar? Çünki bu olğan meselelerni çezmege olmacaqlar ve olarğa bunı çezmege bermeycekler. İşte burada da çoq diqqat olayıq. Qırımtatar Milliy Meclis Azaları kendi işlerini alıp baralar. Bazıları menden de soraylar, yazılı da bile bildireler. Mana, neçün er kün toplanmaysıñız, neçün böyle yapqan işleriñizni çoq açıqlamaysıñız? Çoq aktiv, attik çalışmaq kerek. Bunı köz ögüne alayıq. Belki de böyle üç-dört saatlernen qonuşma yerinde varıp köylü, köy-köylerden arqadaşlarnen böyle açıq qonuşmaq kerek. İşte, çalışmalarımıznıñ formalarını tikaran bilgili sebepten deñiştireyik. Menimce, sentâbrlerin ortalarından soñ Qurultayımızı toplamağa bir fursat bulunırıq deyim. İşte, onıñ etrafında düşünüyik. Bu da çoq qolay degil. Çeşit Çeşit taraflardan buña ayaq çalğan soyları da barlar. Daa bir haber oldı bugün sabadan, işte bu milletimiz, vetandaşlarımıznıñ aqlarını böyle ayaq dibine almağa tırıştıqlarını bu da köstere. O künleri burada arqadaşımız İsmet Yüksel qorantasınen bar edi ve bilesiñiz İsmet Yükselniñ hanımı Gayana Yüksel, Qırımtatar Milliy Meclis azası. Olar bayramlıq Türkiyeye aqrabalarına bardılar ve Türkiyeden qayttıqları vaqıt gene de Kiyevden Qırıma döndüler. İşte bugün saba erteden telefondan meni uyandırdılar, doğru söylesem, sıñırda İsmet beyni Qırımğa girmesine yasaq ettiler. Endi bu üçünci insanımız, birinci Mustafağa edi, soñ maña yasaq ettiler. Endi İsmet beyge Qırımğa kirmesi yasaq İşte bunıñ ettiler. ailesinen beraber yasaq. Yoq, ailesi, ha, işte burada baqıñız, ne qadar bu böyle bir cinayetlik ki maña körüne, apayı, qızı Qırıma kirmege aqqı bar, amma İsmet beyni qorantasından ayıralar ve oña yasaq eteler. İşte, böyle devirde keldik, amma inşallah bu olar istedikleri qadar uzun devam etmeycek. Bizler sabırlı olayıq da, bizler suvumayıq da, bizler bir-birlerimizi çeşit taraflarğa çekmeyik da, böyle kelecekte yeni aqsızlıqlar olmasını toqtatayıq ve toqtatacaq işte yollarımız Qırımtatar Milliy Meclisnen ve yerli regional meclislernen beraber çalışmaq. Bunıñ soñu olacaq. İnşallah olacaq, men eminim. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Sayğılı teleseyirciler, bizim programmamızda canlı yayında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı, reisi Refat ağa Çubarov bulundı. Ve eñ esası, biz milletimizniñ birligini sabırnen beraber taqip etmek kerekmiz. Qıymetli teleseyirciler, tünevin Aqmescit şeerinde Qırım Devlet Şurasınıñ nevbetteki toplaşuvı olıp keçti. Toplaşuvğa toplanğan deputatlar, elbette, muzakere etilecek meselelerniñ cedvelini belgiler eken, olarnıñ eñ esas, eñ müimlerini qayd ettiler. İşte, bu eñ esas ve müim meseleler etrafında söz yürsetmek içün biz keliñiz siznen beraber qısqa bir levhanı baqayıq. Parlament salonında toplanğan deputatlar ve prezidium azaları tolusınen degil, episi nevbetten tış sessiyağa keldiler. Kün tertibinde 33 mesele belgilene. Birinciler sırasında deputatlar Qırımdaki strategik obyektlerniñ satın aluv qanunına deñişmeliklerine kirsettiler. Mecburiy satın aluv büyük qurucılıq inşaatlarınen bağlı vaziyette işletilecek. У собственника объекта сначала произойдет компенсация этого объекта, а после изъятия произойдет только потом. Вот основная суть и основная идея. А сколько в Крыму вот сейчас существует вот э, стратегических объектов? Можете? Не существует. Вообще нет. Еще раз говорю, еще раз говорю и подчеркиваю, закон не принимается под объекты. Закон принят под обстоятельства. А объекты уже будут появляться тогда, когда будет запланировано и спроектированы те стратегические объекты, о которых мы говорим. Поэтому слухи и сплетни, что закон принят под изъятие частной собственности, не соответствуют действительности. Endiden soñ Qırımda kütleviy numayış ve tedbirlerni keçirilüvinen bağlı yañı qaideler qanun seviyesinde qabul etildi. Endiden soñ Qırımda kütleviy numayış ve tedbirlerni keçirilüvinen bağlı yañı qaideler qanun seviyesinde qabul etildi. Bu qanun boyunca numayış teşkilâtçıları keçirilecek tedbirleri aqqında 15 kün evelsi ve numayışlarnen bağlı tedbirler ise 10 kün evel yerli akimiyetini haberdar etmek borclular. В нем определен порядок подачи уведомления о проведении мероприятий, условия обеспечения, принципы безоп... транспортной безопасности, безопасности дорожного движения, условия материально-технического обеспечения. Kün tertibinde qoyulğan başqa meseleler muzakeresiz qabul etildi. Bunen beraber Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı vazifesini saylav ve tayinlev müddeti 9 oktâbr künü keçirilmesi belgilene. Bu qarar qabul etilmesine 75 deputattan 68 qol tuttı. Qırım yolbaşçısı 5 yıl müddetinen Devlet şura deputatlarınıñ açıq rey berilüvinen saylanacaq. Namzet olaraq üç kişi Rusiye prezidenti tarafından kösterilecek. Sessiyada deputatlar akimiyet icracılıq organlarına keçken beş deputatnı vazifeden azat ettiler. Sergey Doniç, Nikolay Yanaki ükümet baş naziriniñ muavinleri vazifesine tayin etildiler. Yuriy Şevçenko naqliye naziri oldı. Gennadiy Narayev ekologiya ministri, Sergey Yegorov ise yaqalıq ve energetika naziri vazifesine tayinlendiler. Siz añlağanıñız kibi, işte Qırım ükümetiniñ deputatları tarafından teklif etilgen qanunlar içerisinde bir çoq deñişmelikler kirsetilmesi belgilene. Olar nasıl olacaq, olar nasıl çalışacaq, o qanunlar toplumğa nasıl seslenecek, işte onı vaqıt ve zaman kösterecek. Kösterecek bizim areketimiznen, kösterecek bizim munasebetimiznen, kösterecek bizim bu işke kirişkenimiznen. Bu aftanıñ içerisinde sizleriñiz diqqatıñızğa lâyıq olğan ve diqqatıñıznı çekken daa bir mesele etrafında. Şeer şurası Aqmescit şeer şurasınıñ sessiyasında bizim vatandaşımız, Meclis azası Teyfuq Gafarovnıñ namzeti qoyuldı. Onı yolbaşçı, yani şeer meriniñ muavini olaraq tasdıqlamağa istediler. Bu tasdıqlanuv tedbiri üç defa kün tertibine qoyuldı. Lâkin üç defa da keçip olamadı. İşte bu aqta bizim levhamız. Toplaşuv salonında 75 deputattan tek 47-si resmiyleşti. Kün tertibinde 15 sual. Birinci ve esas mesele vitse-mer vazifesine tayinlenecek Meclis vekili Teyfuq Gafarov boyunca sualdir. Ну, было предложение как бы от крымско-татарского нашего населения, и они как бы просили, чтобы мы рассмотрели этот вопрос. И как бы по всем, у него два высших образования, человек, который понимает, чем ему необходимо заниматься. Vitse-mer vazifesine şeer ticareti ve sürgün olunğan insanlarnen çalışuv mesüliyeti yüklenile. Onı bu vazifege tayinlemek içün mesele kün tertibine eki kere qoyuldı, lâkin rey 37 sesten ziyade olmadı. Teyfuk Gafarovnıñ özü ise böyle vaziyetni izatlamağa istemedi, tek biraz soñra añlatuv berecegini ayttı. Şeer golovası Viktor Ageyev ise bu tehnikiy añlaşmamazlıq olğanını añlattı. Nu, ya думаю, что Гафаров Тейфук Рифатович, наверное, просто не смог пообщаться со всеми депутатами, как бы не, не объяснил свою платформу, позицию. Но думаю, что это все поправимо. Сегодня депутаты все озадачены выборами. Сегодня мы видели, на, на сессии было очень мало людей, но на следующую сессию, после встречи со всеми депутатами, я уверен, что как бы вопрос будет решен. Это просто дело времени и чисто технические вопросы. Действительно, сегодня на Гафарова возложена серьезная планируется обязанности. Mernıñ bildirgenine köre, Gafarovnıñ tayinlenüvi nevbetteki sessiyada baqılacaq. Qırımtatar Meclis yolbaşçısı Refat Çubarov Meclis azası Teyfuk Gafarov akimiyetke ketkenine menfiy qıymet kesti. O, Feysbukta öz saifesinde yazğanına köre, Teyfuk Gafarov akimiyet basqısına dayanmağan insanlardan biri olaraq belgilendi. Siz körgeniñiz kibi, tek deputatlar degil, tek akimiyet ve ükümet degil, umumen toplum da özüniñ munasebetini bildire. Men şimdi kimsege qıymet kesmege istemeyim. Kimseni aqlamayım, kimse qabaatlı degil. Er kim öz taqdirini özü çeze bile. Lâkin mesüliyetli insanlar, Milliy Meclis tarafından ketken insanlar, akimiyetke kirgen ve çalışacaq insanlar da özleriniñ mesüliyetligini daa ziyade sezmek kerekler. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, Qırım Yuqarı Şurası, şimdiki vaqıtte Devlet Şurası, yañı qanuncılıqlarnen bağlı bir sıra tedbirlerni ömürge keçirmekte. Daa tünevin Devlet Şurası tarafından yañı qanunğa ayırı maddeler kirsetildi. Bu maddeler neden ibaret? Bu, esasen, Qırımda ötkerilecek bir sıra numayışlar, siyasiy tedbirler, toplaşuvlar, cemaatlarnen beraber ötkerilecek bunday büyük numayışlarnıñ bir sıra yasaqlarını belgilendi. İşte bu yasaqlarnı ömürge keçirmek içün ne yapmaq kerek? Bu yasaqlar boyunca, bu qanunlar boyunca çalışması bizlerden neni talap ete? Umumen cemaatçılıq buña nasıl seslene bile? İşte bu maqsatta biz bugün studiyamızğa Qurultay vekili, saylav komissiyasınıñ yolbaşçısı Zair ağa Semedlâyevni davet ettik. Zair ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. İşte bu qanunnen bağlı meselelerge sizniñ fikiriñiz nasıl? Asıl da, birinci, bu buğa oşağan qanun 1988 senede, sovet zamanında kirsetilgen edi ve o nenen bağlı edi? Sovet zamanında tek böyle mitingler bar edi, devlet tarafından körsetilgen. Birinci may, yedinci oktâbr. Ebet, eki miting, soñ doquzıncı mayıs demonstratsiya, bu paradlar, neler, onen bütün mitingler biter ediler. A endi demokratik usulları bu devletke kirgen zamanda mecburiy oldılar böyle qanunlarnı qabul etmege. Aman bu qanun yasaq etmege degil, nasıl yapmağa da bu demonstratsiyalar, mitingler başqa adamlarğa zarar etmesinler dep, onı baqmaq kerek ediler. Ve demokratik memleketlerde öyle qanunlar bar ve çalışalar. Bir devlette eger milletten qorqma şey olmasa, Toplumdan saqınmasa. Toplumdan, ebet, yaşayış iyi şekilde olsa, başqa şeyler, er ekonomik durumu yerinde olsa, siyasiy areketler doğru yolda olsa, milletten qorqma şey yoq ve milletke böyle umum tedbirlerni yasaqlamağa yollarnı baqmaq keregi yoq. Zair bey, mına bizim. Amma bu yerde Biraz vaziyet deñişik alda, o sebepten milletten qorqalar. Ekonomik durumı zayıf alda, siyaset zayıf alda, köresiñiz, ve böyle demokratik ösümlerni yoq etmege yollarnı araylar. Zair bey, sizge malüm olğanı kibi, bizim milliy areketimiz, yani qırımtatar milliy areketi er vaqıt özüniñ demokratik bunday bir faaliyetinen belgilene edi. İşte, bizler em 18 mayıs olsun, em bayraq olsun, başta bir çoq tedbirler, em milliy bayramlarımız olsun, Qıdırlez olsun, Derviza olsun, başqa-başqa tedbirlerni er vaqtı cemaatçılıqnen beraber ötkere edik. O, bir sıra numayışlarımız merkeziy meydanlarda keçe edi. İşte, endi bu tedbirler nasıl ola bile? Men çoq senelerde bu teşkiliy komitetlerde iştirak ettim. 18 mayıs olsun, Milliy bayraq künleri, başqa merasimlerni, bu halqara aq-uquqlarnı qorçalav künlerinde. Ve o zaman biz Devlet şuralarğa ariza berer edik ve bütün Onen bağlı insanlarnı, sanepidemstantsiya olsun, bu militsiya olsun, GAİ olsun, MÇS olsun, Acele yardım, skoroy pomoş, skoroy pomoş, episi yolbaşçılarını çağırıp, olarğa der ediler, mına bu merasimler olacaq, endi keliñiz, beraberlikte yollarını baqayıq da, nasıl demek, çezmege yardım etmek. Neçün degende, bu yerde milletten qorqunç yoq edi. Bugün endi deyler, mına sen on-on beş kün evelsi ariza yazacaqsıñ, soñ qoluna bu arizalarnı alıp, er idarelerden razılıq alacaqsıñ. Sen belkim onı becerersiñ bu on-on beş künniñ içinde, belkim beceralmazsıñ. Ondan ğayrı, sen o razılıq alğan zamanda sen ta ilân etmege Aqqıñ yoq. Nerde bu merasim olacaq, qaysı saatte, qaysı vaqıtte, nerge saña razılıq berecekler? Merkezde olmaz derler. Çetke baraq, çetke, çetke, ondan soñ ta İşte bizler aynı bu şeylerni yapqanımız kibi. Biz endi 18 mayısta kördik böyle merasimlerni. Kördik, 18 mayısta. 26 iyünde Milliy bayraq künde kördik. İşte biz böyle bir müitte yaşaymız. Aytmaq isteyim ki, er vaqıtta qırımtatar halqı özüniñ başqa bir faal areketlerinen, yani milliy areketimiznen bağlı edi. Ve onı biz pek yahşı bilemiz, köremiz. İleride bizim areketlerimiz nasıl olacaq? İleride men eminim, bizim milletimiz sağlam millet ve Meclisniñ çevre-çetinde toplaşıp, beraberlikte bu merasimlerni alıp bararmız. Ebet, bugün biraz Meclis ağır alda. Kimer insanlar devletke çalışmağa istediler, başqa ükümetni sevmez istediler. Alla qolay ketirsin. Vazgeçsinler milliy areketni, çıqsınlar meclisten, barsınlar. Devlet işke istese, devlet işke istesin. Çetleşme istese, çetleşke, çetleşsin. Aman milliy meclis, milliy areket ep bir, bir yönelişte devam etecek. Bir yolnen ketecek. Bizim maqsadımız belli, milliy devletçiligimiz. Ve o areketnen, o yolnen biz inşallah ketecekmiz. Qıymetli teleseyirciler, bizim studiyamızda Zair bey Semedlâyev oldı. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, bu Zaman informatsion programmasında bu afta içerisinde bizler defalarca Yasaq olğan diniy edebiyatlar, kitaplar, dergiler, neşirler, gazetalar kibi bir sıra şeyler aqqında söz yürsetken edik. İşte, bularnıñ içerisinde bir sıra cedvelni belgilegen edi. İşte, aşağı-yuqarı bu cedvelde belgilengen kitaplar, neşirler, olar endi aydınlatıldı, bular aqqında bizim toplumımız çeşit türlü munasebette. İşte, bunı aydınlatmaq içün, bunı açıqlamaq içün, bu yasaqlarnıñ bir sıra Nese, nenen bağlı olğanını belgilemek içün biz studiyamızğa Qırım musulmanlar müftiyiniñ yardımcısı Esadulla Bairovnı davet ettik. Acı efendim, bu yasaqlar nenen bağlı? Selâm aleyküm, Şevket ağam. Rusiye Federatsiyasında bir beş-altı yıldan berli böyle bir taktika, böyle bir pozitsiya alındı. Bazı bazı kitaplarnı ekstremist literatura ya da ekstremistlikke çağırğan şiarları bar diye yasaqlanmağa başlandı. Rusiye Federatsiya olğanı içün de er angi bir federatsiya yerinde, er angi bir ülkesinde bir qanun alınğan olsa, bütün federatsiyada işlenile. Onıñ içün Rusiyeniñ qaysıdır bir köyünde, qaysıdır bir qasabasında, mahkemesinde alınğan bir qarar, bu kitapta ekstremistlik bardır, bu kitapta ekstremistlikke çağırıladır dedimi, o kitap bütün Rusiyede yasaqlana ve yoq etilmeye mahküm ve yoq etilmese suç sayıla. Biz de Rusiye Federatsiyasına kirgenimizge köre bu qanun bizge de doğrudan işlemege başlay. Elbette ki, bu qanunı da bir şekilde yolğa qoymağa tırışalar. Umumiy yerlerimizde, camilerimizde, medreselerimizde endi tintüvler yaptılar, aramalar yaptılar. O kitaplarnı aldılar, tapqan kitaplarnı ve bizni tenbileyler. Bu kitaplarnı böyle açıq, umumğa açıq olğan yerlerde tutmaq yasaqtır. Atta er kesniñ evinde tutması da yasaqtır, amma evlerni pek tintmeyler, baqmaylar, amma umumğa açıq, yani insanlarğa açıq olğan yerler, insanların qolaylıqla barıp oquya bilecegi yerler, kitaphaneler kibi, camiler, medreseler, başqa insanların Böyle kitaplar bizde toplumda barmı, camilerde, bu medreselerde? Elbet, bu rus tilinde basılğan bir çoq. türk mütefekkirlerin kitapları bar, Rusiyede azırlanılğan, Moskvada basılğan, bir qaç neşir şeklinde atta, bir yıl degil, Defalarca. defalarca basılğan, amma qaysıdır bir neşirde böyle bir malümat körünip, sadece o neşirni yasaqlanğan kitaplar bar. Meselâ, kitap üç neşirde çıqqan, Birinci ve üçünci neşirde problema yoq, ekinci neşirde problema bar. Çünki onı çıqarğan insanlar, neşir etken insanlar, olar añlaylar ki, eger o cümleni, demek ki, kitaptan çıqarsañ, kitap yasaq olmaycaq. Olar onı üçünci basqı ya da dörtünci basqı şeklinde kene bastıra ediler ve başqa mahkemeler o kitapnı yasaqlamay edi. Yani, demek ki, bu cedvelde olğan kitabımız, kitaplar, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ saytında, resmiy saytında bu cedvel bar, sadece o kitaplar yasaq. Meselâ, bazı. İşte bu kitaplar, ayttıñız da, onıñ cedveli ne qadar, qaç kitap bar? Cedvel, umumen, büyük cedvel, yani federalnıy spisok olaraq tüşünsek, 2300 küsür kitap bar, 2300 kitaptan çoq. Amma onlarnıñ içinde diniy kitaplar Bir eki yüzge yaqın, eki yüzden, 213 mü, öyle bir raqam bar. Ve sadece kitaplar da degil, bazı maqaleler ve bazı internetteki video rolikler de buna yasaq kire. Epsini toplasañ kitaplarnen beraber bir sekiz yüzge yaqın bir malümat menbaları bar. Olarğa diqqatlı olmaq kerek. Qırımda bizim din cemiyetinde çalışqan, bizlerde bir faaliyet köstergen insanlarğa siz ne aytar ediñiz bu Biz diqqatlı olmağa çağıramız, açıq qullanımğa köstermeyip, o kitaplarnı bir nasıldır bir açıq qullanımdan uzaqlaştırmaq kerek, insanlarnıñ közünden uzaqlaştırmaq kerek. Biz Qırım musulmanları diniy idaresi olaraq sadece tenbileymiz, bu kitaplarnı birazçıq közden uzaq tutmaqta fayda bar. Amma nasıl yapılır, onıñ biz yollarını qıdıramız, ya toplu bir şekilde bir yerde toplanıp arhivlerge mi qoyulır. Devlet bu yolda bizge bir yol haritası köstermey, şöyle yapayıq ya da keliñiz bizge teslim etiñiz kibi bir şey yoq. Sadece bu kitaplar yasaqtır, ekstremizmge çağırğan kitaplardır, siz de olarnı qoluñızda tutqanıñız içün sizler de demek ki bu yolğa kirgen insanlarsıñız kibi böyle qorqutuvlarnen Yani yol cezalar ala. bar, maddiy cezaları bar, Elbet, başqa şeyler bar. perehodnıy period içinde olğanımız içün şu an cezalar mevzu degil, amma kelecek yıldan başlap bu ciddiy-ciddiy cezalarğa yol açacaq, em maliy cezalar, em apis cezalarına qadar yol açacaq suçlar sayıla Rusiyede. Onıñ içün ciddiy bir mesele, halqımıznıñ buña ciddiy yaqlaşması kerek. Meselâ, Badr yayın eviniñ bütün kitapları yasaq ya da Umma yayın eviniñ bütün kitapları yasaq, böyle bir qorqu var insanlarımıznıñ içinde. Qorqmağa kerek yoq. Er yayın evinden, er neşir evinden qaysıdır bir qaç tane kitaplarını yasaqlamışlar. Onıñ içün o list, cedvelni internetten endirip, oña baqmaq kerek. Çünki, meselâ, Sad yayın eviniñ sadece beş-altı tane kitabı yasaq, qalğan yüz tane kitabı ya da 50 tane kitabı yasaq degil. Onı epsini bütünley temizlemege kerek acet te yoq, kerek te yoq. İşte, vatandaşlarımız bu yönelişte belki sualleri olsa, bazı bir meraqlanğan teklifleri olsa, işte o Qırım musulmanlar müftiyatına muracaat ete bilirler ve sizler de bu şeyge yardım etmege, qol tutmağa er vaqıt azırsıñız. Programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, Şevket ağam. Alla razı olsun. Programmamız soñuna yetmekte. Soñuna yetmekte, bunen beraber men on beş yıl evelsi, aynı bu künü vefat etken, bu dünyanı terk etken belli meşur yırcı Fevzi Bilâlovnı hatırlamağa isteyim. Ve sizlerni de bu hatırlavlarğa davet etem. Fevzi Bilâlov on beş yıl evelsi vefat etti. Bizim arhivimizde onen beraber olğan qısqa bir levhamız bar. Keliñiz onı beraber baqayıq. Bütün halqımız içün, halqımız içün, halqımız içün quvançlı şeydir, quvançlı bir nemedir bu. Çünki halqımıznıñ sürgünlik, sürgünlikte olğan vaqıtta meydanğa kelgen ansambl. Elbette, er kes Vetanğa qaytsa da, közleri artta edi. Haytarma çoq yıl Özbekistanda oldı. Bizler istey edik kelme, lâkin özüñiz bilesiz. Siziñ istekleriñiz? İsteklerimiz yerine kelamay edi. Lâkin mına 92 senesi bek bahtlı yıl oldı. Ansambl kelip yerleşti Vetanğa. Amma nasıl quvançlı, öz Vetanıñda böyle külseñ, yırlasañ, nasıl yahşı. O içün sizlerge de, televideniye hadimlerine de çoq sağ oluñız. Elbette, mına şimdi siz televideniye arqalı men bütün halqtan beraber körüşem. Bütün halqımğa. Bütün Qırımda yaşağan başqa milletlerge de sağ olsunlar ve Haytarma ansambli daa ziyade össün, gürlesin ve söz beremiz ki, er yıl Haytarma ansambli yañı programmadan çıqar. Sayğılı teleseyirciler, Fevzi Bilâlovnıñ icrasında siziñ diqqatıñızğa bizim arhivimizde saqlanğan yırlardan birini teklif etmege isteymiz. Halqımız arasında çoq meşur ve çoq beñenilgen yırdır. Böyleliknen bizim programmamız soñuna yetti. Çoq sabır, quvet ve epiñizge amanlıq, esenlik tileymiz. Sağlıqnen qalıñız. Ah, yavrım da Salğırnıñ boyu, Aman Usluğanımnıñ da toyu. Yavrım da Salğırnıñ boyu, Aman Usluğanımnıñ da toyu. Kefeden, Kerişten, Canköyden kelir, Özüniñ aru da soyu. Kefeden, Kerişten, Canköyden kelir, Özüniñ aru da soyu. Ah, 65, 75 tuvar, Aman ayda ket Salğırdan suv bar. 65, 75 tuvar, Aman ayda ket Salğırdan suv bar. Uzaq yerden qız alsañ kaday, Anama baram dep cılar. Uzaq yerden qız alsañ kaday, Anama baram dep cılar. Ah, qaydadır menim atlarım, At oynatqan zamanlarım? Qaydadır menim atlarım, At oynatqan zamanlarım? Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaş vaqıtlarım. Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaş vaqıtlarım. Ah, uzundır Salğırnıñ boyu, Aman Usluğanımnıñ da toyu. Uzundır Salğırnıñ boyu, Aman Usluğanımnıñ da toyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selbi de boyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ selbi de boyu. Ah!